и то от ветра. И хӀара вай хьужар ван, вай йохийна, хьужар йохийна боху. Ма дика бохкалла, чохь бераш ца хилла бохуш. Дивича, цундела гайтайта вара со хьужар йохийна, вообще, хьужар улле баьхкина боху, но. Нахана интересно ма дай всё равно, да. Да. Хьо мел до. Хьо чохь ма бай кегий нах, кхуьуш стага Къуръан Ӏамадайта дагахь ву. Валлахи, валлахи, валлахи. Цхьамма-шимма Ӏамор дац те бохуш. Вот и само место, где всё и произошло, и то, что успели сделать преступники. Потрёпанные крыши близлежащих домов и магазинчика, испорченный фундамент. В соседнем доме убит сотрудник службы безопасности главы республики в то время, когда он готовился к утренней молитве. Ша бегги тӀом хӀокху ахьа. Кхочу болу уьш тӀом. Кхочу, кхочу, юх болу, тӀе, Ӏайдан, Ӏайдан, Ӏайдан дӀа. Кхочу баьхна уьш. Вай бераш дӀа, хӀинца шаман доцу Ӏаш ву. Ичкертахь вай бераш дара. Ичкертахь вай бераш дара. Ичкертахь вай бераш дара. Ичкертахь вай бераш дара. ХӀокху ясметки, хӀо юкъ боккха герч ду иштта. Герч ца тохуш, тӀехӀоьттина дӀа бераш иштта дӀа лазийна, вай бераш лазийна. Церан дийна, церан кӀант де алхала, Дала Асланбек воху, вай даима домашний цӀахь хилла иза буьйсанна дӀа. И кора бӀаьрг бан, иза бохийна церан. И стикан кора бӀаьрг бан, и стикан дӀа, кора бӀаьрг дӀа. Хуьйцуш, иза бохийна, и шиъ меттиг лаьцна, цхьана меттиг хӀокху лаьцна хьерчу. Тухуьйтина яц цаьрга. Хьо чу хьалха битина бац. ДӀа, мет мос бо, ночной бинокль син дӀа, хьалха дӀа, чу дӀа, хьалха дӀа, дӀа, тоьпаш ечу дӀа, са хиллац дӀа. Приехать в любое из селений Чеченской Республики сегодня может каждый. Война давно закончилась, и даже на пути в Центорой стоит один лишь этот пост. Но вот прийти и убить человека прямо на глазах его семьи, не говоря уже о том, чтобы сделать это в священный месяц, способны только, мягко говоря, преступники. Именно они принесли в дома простых жителей горе, которое здесь уже никогда не забудут, но и вспоминать будут с гордостью за своих сыновей. В шести семьях Центороя в эти дни скорбят по погибшим. Именно из этого дома одним из первых на выстрелы выбежал Асланбек Элимханов, готовившийся в это время, как и все, к утренней молитве. Он один успел убить из пистолета двоих преступников, но преимущество в количестве принесло им свою бесславную победу в этом неравном поединке. Асланбека не стало в 35 лет. Дома остались молодая супруга и двухлетняя дочурка. Адам шен марха йина, марха лаца Ӏуьйкъана гӀеттинчу хенахь тешна бехк бина иза наха. ТӀаккха мархин баттахь хӀара болх лелош болчу наха царна меттиг цхьа а агӀор хуьлийла а дац, массо а адамна шен кхечу ярташна хаза санна чӀогӀа халахетта болх бу. Царна хӀун моттара хьуна аьлча, адам Ӏуьйкъана гӀеттина долчу хенахь, иза адам кхера а даьлла, шаьш топ хӀокхуш адам ара а дер дац, шайн дуьхьало йийр яц, йийр ю вархӀанах. Миччара муьлххачу юьртахь йийр ю, хӀо ойла йина а йийр дац. ТӀаккха иштта и болх нисбелла царна тешна бехкаца, и берийн баларш а хилла. Вместе с Асланбеком, защищая село, погибли ещё пятеро сотрудников службы безопасности главы республики. Сегодня у их родителей вы не увидите слёзы, но только не от того, что им не свойственны родительские чувства. Просто они знают, за что погибли их дети, и гордятся их подвигом. И кӀентий тӀе а уьдуш дона. Ас сайн гишта велла ву дона. И кӀентий тӀе а уьдуш дона, уьш бойуш дона. Валарза нисделла дона. ДӀакхалха нисделла кхерий дона. Цунах воккхавина ца волу, уьш цхьаъ дийна ца висина, тӀе баьхкина бу кӀентий ша тӀе а уьдуш. Уьш зулам дан арабевлла бара. Вай паччахьан Рамзанна хӀума ца хилчхьана, и цунна дуьхьа вала реза ву-кх ша бохуш, иза больнице дӀакхаччалц. И цунах къамел деш дӀавахана ву, иза лоьраш нах хууш ду. Цунна чов хилла, хӀинца муха ву, хӀун хьал ду иман? Делахь, иза дика ву, и Рамзан Ӏалашван. ХӀуъа хилчий а хӀорш, аса дӀабелла бу-кх хӀорш. Дала яздинчух вер вац. ХӀун дийр ду? ХӀинца хилларг вайна ма-дарра гуш ду. Ткъа дийца эзар тайпана дуьйцу, хӀокху юьртахь чу баьхкабелла, хӀокху юьртахь дукха ду, иттаннаш цӀенош дагийна, юрт яьккхина бохуш, оцу тайпана. Цунах ма-дарра дерг муха дара, шуна хӀун хета оцу лелийначу зуламах дерг? Цунах ма-дарра дерг дер дара, айван нах шайн хьалагӀоттинчу хенахь, и татанаш а девлла, дӀаладогӀа аралелаш, массо а жиме, воккха а девлла, араваьлла вара оцу балхана. ТӀаккха и цхьа дуьне, эхарт дӀадаьлла нах бара чу баьхкинарш. Уьш оцу вайн кегийраш дуьйгӀина сема хилла, Делан къинхетам сема хилла, кхин зулам цара далле дуьйгӀина, эццу гулахь дуьйгӀина. Хьарча а бина, уьш дӀабехира-кх. И дара-кх ма-дарра дерг. Цара цхьа а цӀенош а ца дайира, цара цхьа а адамаш а ца дайина. Цара хӀумма а яц. И цхьа пхи-ялх тӀе тхуна ойлар дуьйгӀина. Хьалха нисвелла, уьш совцош. Уьш балар а хилла. Иштта дӀабаьхкина уьш. Иштта ду тӀолунний, иштта хьабоху вай, хӀокху агӀор дона. Хьан тӀе бахкийта, церан мишень дона вай цӀа ду. Мелла тӀе бахкийтина. Нах лазо бац кепара йийр ю. Цхьаьна гулбалийта. Цхьаьна, хӀокху меттехь всё равно церан дона, тӀебогӀучу, конечно, дона, церан точка гӀовшах кепа еш хир бан вай, всё равно герз тосуш дона. Цига тӀебахка везаш. Уьш догӀу тӀебахкийтар, юхабовлар уьш дона. Йо, жигӀача герз туьйхи дона, герз тоха доьлча дона. Ю ма тоха, ма тоха, Ӏад тоха, ма тоха, Ӏад тоха дона. ДӀасабойла, йо, бовдан кхуьйсу дона. Го латталц. Иштта паргӀат дона, шайн хӀума ца деш буьйлабелла, шайн хьабахкийтча дона. ХӀокху хӀума дама паргӀат а болчун дона. Вай еза гина царна скида. ХӀокху халкъ и чайн шайга. Муха белла ахьа дагӀаш. Иккхо, иккхо шаьш дона. Шаьш кечри шайн топ йош дона. Шаьш леш хила дац дона. Цхьаъ шайна добить варта шаьш дона. Дона, наркоман санна дона. Цхьа своеобразный лелаш бу вариш дона. Цхьа мушка яйна цара дона, шайн для смелости дона. Цхьаъ, ши, цхьаъ добить бора, кхоъ шаьш экка бар. Вуьш вай яьлла, туьха, туьха, туьха дона. Аьлла, сел ма яьлла, гуш, гуш ма белла дона. Кхин нах боцу хечу, кхин нах ара а болу дона. Чу дац, туьха дона, халкъа яьлла. Иштта ду кхо сета долу. Сегодня в Центорое, впрочем, как и на следующий день после бандитской вылазки, жизнь вошла в привычное русло. Сельчане, похоронив погибших родных и близких им людей, вернулись к повседневным делам. А 1 сентября дети, заскучавшие после долгих каникул по школе, сели за парты. Некоторых из них больше никогда не привезут сюда их папы. Но, став взрослыми, эти ребята обязательно узнают и поймут, что их отцы погибали, защищая родину.